arkadaşlar. Sessiz oyunumuzda karşınızdayım. Fakat yapacağım. Yine bir sessiz oyun. Minecraft'ta da sessiz oyun yapacağım. Ben de geçen hafta sessiz oyun yapmamışım. Bazen haftada bir, bazen yapmam. Ama geçen hafta yapmak istemiştim ama yine yapmadım. Çünkü oyunda çok sesli yapmak istedim. Ama arkadaşlar oynadığımda sessiz oynadığımda başarılı oluyor. Minecraft'ta da inşallah öyle olur. Umarım hemen başlayalım. Ama Minecraft'ta da gidebilir. Neyse. Çünkü Minecraft'tan başka hiç uyuyan yok. Bir de dramlık uyuyabiliyor. Ama olsun Minecraft olur. Bak sessiz video değil şu an ya. Sessiz video. Etiketimiz olur. Arkadaşlar Apadio bölüm 5 oynuyoruz. Bölümünü söylemeyi unuttum. Oha. Bunu demem lazım arkadaşlar. Bir noktaydım ya. Bir noktadan 20. sıraya geçtim be. Eğer sessiz video olmasaydı var ya, etiketimiz bu olurdu. Şu ana büyütmüşlerim var.
Oha. Yine ilk ondayım. Lan. Konuşacağım mı? Fazla sürecek de neyse. It's good. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunduk. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.